Сунтаар улууһун Бордоҥ нэһилиэгэр спорт бырааһынньыга тэнийдэ. Манна тустууга республикатааҕы турнир итиэннэ булчуттарга анаммыт күрэхтэһии буолла. Үтүө хамсааһын ыраахтан чугастан элбэх оҕону, ыччаты, спортсмены муста. Сиһилии Баһылай Посельскай кэпсиир. Нэһилиэккэ спорт дьоро күннэрэ буолан аастылар. Ил Түмэн депутата Александр Уаров төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтигэр оҕолор ортолоругар көҥүл тустууга республика ахсыс турнирыгар сүүсчэкэ эдэр бөҕөстөр түмсэн күөн көрүстүлэр. Сахабыт сирин биллиилээх бөҕөстөрө маастар-кылаас оҥордулар, хардарыта бырахсыылардаах сытыы хапсыһыыларга ордук үчүгэй бэлэмнээхтэр кыайыылары ситистилэр. Спартакиада школьников үһүс буолбутум. Дан туохха Даниловка үһүс буолбутум. Онно ити Түөрт Россия. Олохтоохтор болҕомтолорун булчуттар куоталаһыылара ылла. Сыыдам сырыылаах, сылбырха туттуулаах-хаптыылаах сонордьуттар туох баар сатабылларын, албастарын ньымаларын ууран, туохха дьоҕурдаахтарын көрдөрдүлэр, санаалара кэлэн, бииртэн биир үрдэллэри ылаттаатылар. Ону бүтэрэн, ыныры сүтэ астым ханаабар той үрдүк таһымнаахтык. Уонна мантала да буолар бириэмэтэр дьэ кэлэн кытта сатыырым буолла. Нэһилиэккэ барыталыыр спортивнай дьаһаллар биирдиилээн спорт төлөннөөх көҕүлээччилэриттэн тутулуктаахтар. Канада бэйэбит нэһилиэкпит бастыҥ спортсменнарын үйэтитиигэ үлэлээтибит уонна ону олоххо киллэрэн бараларын ааттарынан турнирдары ыытабыт, күрэхтэһиилэри ыытабыт, ыһыахтарга эмиэ кинилэр тустарынан күрэх бириистэр оонньоноллор. Ыраас чэбдик айылҕалаах Сунтаар Бордоҥун сиригэр дьону көхтөөх олоххо көҕүлүүр дьаһаллар тиһигин быспакка ыытыллаллар. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Сунтаар, Дьокуускай.